บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divāgabhado bhuddhaṃsā nudmavaṭeṭhā sathira sāmadhaṃsari purota nudadhū vikalo tokha suno pañcaṃ narājajā viddho bhuddhaṃ sammā samhaṃ ra avāgabhaso pīti i.